I Kalika matemahan. Apa ya tonton kaya mangké? Apa menawa kasawisayan to énggalan? Yan tuun kita makena ya. Yén saja nyawané lah. Mungkin kesaktian nyai ini. Alon, alon, alon. Aduh, Déwa Ratu. Aduh, aduh. Déwa Ratu. Aduh. Ah, kalah, kalah, kalah. Aduh. Méh. Kadén nak kelaéng pesuné. Untung kesaktiané. Asalné cang bang ngelawan menang. Gedénan tenas. Gedénan tenas. Kadén beli karikatur. Dadi apa nyi bén bisa, Kalika? Pesuang, pesuang. Yén nang kéné matemahan Garuda, Paksi Raja. Iya. Matemahan Paksi Raja. Wah, waduh, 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 iwasin beli, iwasin beli. Waduh, kawin. Iya. Belang-belang codot kedut. Ini serangan atas, serangan atas. Eh, Sahadéwa, eh. Eh, Kalika matemahan. Garuda Paksi Agung. Pun, pun, tanah larang ke mangké. Eh, Kalika, oh, kita. Eh, Kalika, Nyai. Yan tuun kita perlu enak kita kelawan sira, Sahadéwa. Amuné kan kesaktiané lah. Centokan kawisayan to, centokan kesaktian ini, ini.